Ambiak, Ki, kito ambiak, kito rugi dak maambiak, Ki. Kama bao samo ilang. Oh, tu ndak tantu dia, ndak bisa manakok doh. Ayo, ya, urang ka begitu, ribut tak kama. Pakir kan pasal malam. Basobok jo Muslim. Aden nak naiak putar-putaran ko, dipoto dek si Muslim. Ado tahu nak tanyolah Muslim kalau ndak picayo. Aden bubuak aja dia surang nya. Di ma samalam, di ma samalam? Samalam tu, di simpang Sadikin tu, ah. Yo, patang awak ka pasar malam tu, ma ado ibu dah. Lah, dia pai manjalang kan tu, ka buah buah. Buah buah. Tu malam bilo ibu ado nyo? Malam Minggu. Malam Minggu. Alah panuah kan sumpah lagi ujan, ujan lagi. Urang tak kurang dah pulang lai. Tu kini ado samalam lai? Lamo lah samalam tu mangkin kayo haji. Uangnyo ni ngengak. Wah, jadi tu. Uangnyo ko masih naiak lagi urang tu. Lai, lai, lai. Lai, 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 sesorang dalam kameramen ko, bawang tibo. Manga marabo-rabo. Mana rabo? Aden ni nak tibo sebenarnya. Baa mah dia tibo nak marabo-rabo. Bana ka marabo pulo. Ndak paralu dia sutradara doh. Dia ni paralu dia bawa mangkuak limo. Lai tawang dah. Ndak, sudah bu tibo tu, si bos tu lai malam. Alah, malah ada sesorang tu. Ada makan lamak. Sahari tu dia makan gratis nya. Ada yang kau dapek. Yo gratis ni. Yo, di ma sutradara? Mas sutradara lapak-lapak dia makan. Iyo, iyo. Makan kanyang tu. Ya. Lamak tak indak samba, eh? Lamaknya. Dia bawa mangkuak. Dia lakek baju dia kuak. Ya. Dia caranya dan kemainan tu. Kangen Joni tu ah. Siapa tu? Tu ah. Kau jelek ko. Ndak, mitam, mitam. Mana mitam? Mitam banyak bebek, eh. Idola aku. Aduh, rumah. Patang lai mamanya iko yang anu je. Eh, ada sarang tu cari. Mati, mati, mati. Sarang.